إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا. Сюе болгъан малайиклер гетген мажлисни. Гьа, ондагъы гетген муъминлер де сюе эди. Малайиклер шу геле туруп Аллагьгъа ювукъ, Аллагьу Таала айтды. Сиз неге Аллагьу Таала айтды? Сиз неге гелгенсиз? Аллагь, шу бир зикру мажлис бар эди, шонда гелгенбиз деп айтды. Не эте олар? Олар сени сюе, агъай. Не сюе олар? Олар сени разилигингни сюе. Не затдан къоркъа олар? Жагьаннемни отундан къоркъа. Ахыратда талайсыз болмакъдан къоркъа. Не затны умут эте? Мени, сени женнетингни умут эте олар. Сиз барыгъыз да шагьатсыз, малайиклер. Шонда гелген чакъы зикру мажлисде бар чакъы бары да халкъны жагьаннемден къутгъараман, женнетни де борч этемен, мени разилигим де болажакъ деп айта Аллагьу Таала. О заманда бириси айта деп айта малайик. Онда бир ёл гьайванны излей туруп, яда бир башгъа мурат булан гелип тюшюп къалгъанлар да бар дей. О къавум, оьзлер булан олтургъан адамланы барын талай этип къоягъан къавум, олар да ону ичине къылажакъ. Гёремисиз? Зикру мажлисни онча къадар багьасы бар Аллагь янында, гьакъы уллу. Зикру мажлис, зикру ахыратны акъчасы, ахыратда зикру булан байлы. Уьйде зикру этип олтургъанда, мен жумагъа юрюгенде, жамагъа юрюгенде, бары да зикру. Оланы да бу ла илагьа иллаллагь арасында бир зикру, бу артыкъ зикрусу. Гьали бу уьстюнде чыгъарыла. Зикру ахырат, кимни зикрусу кёп болса, ахыратда бай болур. Гьа, дюньяда къара, биревню уьйлери арив, машини арив, гьар заты, шону да кимни дини арив буса, Аллагь учун, Аллагьны сюймек, Пайхаммарны сюймек, Аллагьны, Пайхаммарны сюймек кёп буса, ахыратда шо бай болур. О саялы бир-бир адамлар гече-гюн Къуран охума гьаракат этегенлери, межитде жамаатгъа юрюме гьаракат этегенлери, Аллагь мени савдюгери, ахыратны савдюгери деп айта. Ону кёп эте. Дюньяны ярысан, дюньяны савдюгери. О дюньягъа буса тюгюл, ахыратда пайда ёкъ. Бар ондан ону ахыратгъа, о малны межитге, мадрасагъа, муталимлеге, факъырлагъа, мискинлеге харжласа. Бу Аллагьны савдюгерини кёп этмек. Масала, Къуранда Аллагь айта: «Ва ла зикруллагьи акбар». Аллагьны эсгермек лап уллу деп айта. Бу саялы, къардашлар, Аллагь учун шулай бир-бирин сююп, жыйылмакъ кёп болсун бизге, я Аллагь. Тангала къыямат гюн, гьали нечик бар, военный техниканы демонстрация эте. Бир якъда магьшарны майданында да болажакъ алимлер, амалы болгъан, оьзюне этген, не этген буса, яхшы ибадат этгенлер, ибадат этгенлерин табип. Олагъа онда да сыйлав болажакъ. Башгъа халкъ арасында айрыча минбарлар къуруп олагъа, айрыча гьюрметлер болуп, магьшарны майданында абур болажакъ. Шо военный техниканы демонстрациясында дюнья телевизордан къарайын, аввал дегенлерде, ахырында бары да къаражакъ. Бир-бир минбаргъа бир-бир адамланы гелтирежек де, просто алимлер тюгюл, жагьил адамлар, бир адамланы гелтирежек, къараса, кёкге, нечик де шу армия, юлдузгъа, Америкада юлдузгъа тюйлер бар дейми чи, бир сагьатда къарайбыз. Гьали уьч юз чыкъгъан. О, онда лап аридеги юлдузгъа мунча миллиард йыл барма герек деп айта. Шо юлдузлагъа, лап аридеги юлдузлагъа етишгенче минбарлар булан муъминлер болажакъ. Аллагьны эсгерип, Аллагьны мажлислерин излеп, зикру булан, дин булан туруп, Аллагь учун бир-бирин сюйген мусулман. Бары да ибадатны бегите не зат? Аллагь учун сюймек дейди. Дослукъ, ислам агьлу китап арасында дослукъ. Шо Аллагь учун сорай деп айта магьшар майданында, бир адамланы гелтирген заманда, муъминлер дейди, пайхаммарлар экен булар. Алдынгъы пайхаммарлар, не де кимлер экен булар деп сорагъан заманда, простой адамлар деп айта булар. Нечик, гетди муъминлер, межитге де, жумагъа да юрюп тургъан. Нечик этишген о? Аллагь учун сююп, яхшы адамлар бир-бирин Аллагь учун сюе туруп этишген экен. Яни Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин зикру мажлислерден, Аллагь учун бир-бирин сюймекден гери урмасын, я Аллагь. Бизин де талай эте, бизин яшларыбызны да талай эте. Талай эте дагъы да оьлгенлерибизни де, я Аллагь. Оьлгенлер де шат болар. Гёрдюгюзмю, Рамазан ай гетгенде оьлгенлер де йылай. Рамазан ай геле башлагъанда шат бола олар. Шайтанлар бугъавлана, ибадатгъа къапулар ачыла, дуалагъа кёпню къапулар ачыла, жавап бериле. Къарасанг, Рамазан ай гелген заманда муъминлер, о къатыны да, къызы да, уллусу да, гиччиси де, бары да сююне. Неге тюгюл, гюнагьланы барын тая. Рамазандан Рамазангъа аралыкъда, бир йылны арасында Рамазан ай гелген заманда Аллагьу Таала шо муъмин сююнюп, Рамазан айда, Аллагь, мен ораза тутажакъман, Аллагьны сыйлы айы гелди, гюнагьны айы гелди, муъминлени айы гелди, мен бу йыл, иншааллагь, ораза тутажакъман, яхшы ният этген заманда, шо бир йылны ичинде этген бары да гюнагьны тайдырып къоя. Гёрдюнгмю? О заман аввалында сююне, артында буса йылай. Кёклерде аршлар дей, кёклени ичи толгъан малайиклер йылай. Кёклени аралыгъы не? Гьар кёкню аралыгъы миллион, миллион. Яхшы барагъан ат чапса, Нече билмеймен, шунча арасы бар, етти кёп. Гьар курсну уллулугъун айтып да болмай экен. Етти де къат гьар миллион ёл буса, янына баргъан экен. Гьа, курс не, етти де къат кёп, бир къалгъан деп айтды о тыйнавну. Шону ичинде бир 5 кепек, шунчагъа 5 кепек не, шунчагъа да етти де къат кёп, етти де къат не, шунчагъа да гиччи курс не. Арш буса, арш дагъы да уллу, бир уллу авлакъгъа бир гиччи юзюкню ташласанг, нечик бола уллу авлакъгъа гёз урагъан. Шунчагъа да аршны янында гиччи курс да. Курсну ичинде буса, къалгъанынча бола курс, ону ичинде 5, нечик бола, гьали аршны уллулугъу нечик болмай. Шону ичи толгъан малайиклер. Курсну ичи толгъан малайиклер, етти къат кёклени ичи толгъан малайиклер, бары да умматгъа дуа эте, Аллагьгъа сужда этген гьалда, бирлери рукуда, бирлери суждада. Оланы ибадатындан алынгъан чы бизин намазыбыз. Биз бир намаз къылабыз. Бир кёкде Аллагьгъа рукугъа баргъан, бир кёкде суждагъа баргъан, бир кёкде тасбигь эте, бир вакътиде макътав эте, бир кёкде такбир эте. Бары да суждада Аллагьгъа къуллукъ этеген малайиклер, шолар бары да уммат учун йылай. Шоланы ибадатындан алынгъан чы бизин намазыбыз. Шолар муъминлер Рамазангъа гетген заманда, Рамазангъа гетген заманда бары да йылай, умматгъа языла, гьали гюнагьланы айырды дагъы. Язылажакъ гюнагьлар кёп. Инсан гюнагьын бир тюрлю гёзюне, къолуна, къулакъларына, къулакъларына, гюнагьланы айырылажакъ деп айтып, геле тура деп айтып, шулай олар йылай. Бурасы муъминлер саялы, биз саялы малайиклер йылай. Биз бир сыйлы Рамазан ай, алгьамдулиллагь, ораза тутгъанлагъа сююнч. Неге, булар гюнагьлардан чайылды. Гьар сагьатында 600 минг адам Аллагьгъа, 600 минг. Гьар сагьатында. Шундай Къадир гече болгъунча, Къадир гече болгъунча, аввалындан Къадир гече болгъунча нече къат, нече къат. Байрам гече болгъан заманда, байрам гече болгъунча, Къадир гече болгъан, ал янына къошуп, бары да жакъ эте. Гьасили калам, бир муъмин де къалмайды дебесинге, Аллагьу Таала жагьаннамдан азат этмеген, Аллагьгъа инанагъан. Шунча къадар шу жагьаннамдан бары да азат болады. Оланы уьстюне бу зикру мажлислерде ахыратда байлыкъ берер. Къурбан талай да болар. Дослукъ булан бир-бирини оразасын, олар бир-бирини сююп, дослукъ булан. Олай юртда да уллулагъа гьюрмет этигиз. Аллагьны, «ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب» деп айта. Аллагьны аламатларын ким гьюрметин уллу этсе, аламатларына, динни аламатларына, шо юрегинде иманы бар, Аллагьдан къоркъмакълыгъын Аллагь деп айта. Межитлеге гьюрмет этигиз. Уллу къартлагъа гьюрмет этигиз. Жамаатны, жуманы гьюрметин сакълагъыз. Мунда межитлерге юрюп, дослукъ болсун онда, гиччилеге рагьму этигиз. Алимлер бир-биревге рагьмулу болуп, оьзюгюз де, сиз де жагьиллеге гьюрмет тутма гьаракат этигиз, олар да сизге гьюрмет этсин. Бир дослукъ болгъан заманда Аллагь уьстевюне баракат этсин, бир дагъы баракатлар къоша. Байлыгъына байлыкъ къоша. Мени акам айта, мисал учун, гюрденни ишлерин дей. О дав вакътилерде зато бир ачар эди. Бир сагь будайгъа нече къайсы сыйлыгъын алып да болур эди, бир сагь будайгъа. Нече къадар ачар эди. Я Аллагь, шулар илмугъа тербенип, илмугъа охума башлап йиберди шо халкъ дей. Бир аз замандан бай болуп къалды, бары да юрту бай болуп къалды деп айта болур эди. А мен онда гюрделер гёрсете, бир гишини гёрсете. Шуну гёремисиз дей, бир гишини гёрсете. Шуну дёрт къатыны бар, бир къатынындан 100 къады чыгъарды гьукумат тутуп дей. Нече къадар бай болуп къалды дей. Илмуну артындан мал геле. Зато къалда гьали илму болду, илмуну артындан дюнья юрюй. Англадынг мы? Илмуну амал этсе. Амал этмесе, буза о. Амал этсе, илмуну артындан дюнья юрюй, ахырат да юрюй. Илму булан ахыратны да бола алмакъ, илму булан дюньяны да бола алмакъ. Илму сыйлы зат. Аллагьу Таала торкъайлылагъа илму берди, алимлер берди, имамлар берди. Гьали сиз амал этсегиз, ислам да арыгъа гетер. Сиз де дюньягъа да насипли болурсуз, ахыратда талайлы болур. Иншааллагь, женнетде барыбыз уллу-гиччи, уьйкен-гиччи болма насип болсун, я. Сиз мунда сююп гелген, яны артындан бара буса деп айта бирев. Китапда бар. Аллагьу Таала бир малайик чыгъара дей орамны башына. Сен паланны артындан бара турасан, неге барасан? Деп айтып. Валлагь, шу мени Аллагь учун сюеген къардашым эди. Шуну Аллагь учун оразасын ораман, шуну учун зияратгъа бараман деп айтар дей. Я бармайсан деп, башгъа мурадынг бардыр, гьайванынг сорайсан деп, сорамайман, Аллагь учун бараман. Сагъа Аллагьу Таала мени чыгъаргъан сени алдынга. Аллагь да сени сюе. Башлап Аллагь сюе сени. Шу саялы билдирмей бараман деп. Шу саялы Аллагь сююп, сизин сонг гелгенсиз бизге. Аллагь разы болсун. Бу уллуларыгъыздан, илму алимлеригизден, уллуларыгъыздан шулай эдеп болмагъан буса, сыйлы болмаса, уллулардан сыйлы эдеп гелген. Сизден яшларыгъыз гелсин, я Аллагь.